بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما يا رب. ТӀаккха вай тахана, иншааллахӀ, вай севцнера Суратул Али Ӏимран, 52-гӀачу аят дӀадаьллера вай тахана, иншааллахӀ, 53-гӀа аят дӀадуьйлур ду вай, иншааллахӀ. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ТӀаккха хӀара аят чу кхул хьалхара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валар, тӀаккха цуьнан нана Марьяман кхаъ баккхар, иза дуьнен чу вер волуш хилар, и дийцар дара-кх вай хьадохуш. ТӀаккха кхузахь буьйцуш берш хьавариюнаш бу Ӏийсан накъостий хилла болу. Цара элира боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ХӀай тхан Дела, оха ийман диллина-кх بما أنزلت, ахьа доссийна долчунца, واتبعنا الرسول, пайхамарна тӀаьхьа а даьзна тхо, فاكتبنا مع الشاهدين, тешалла дина болчаьрца тхо дӀадаздий ахьа», аьлла. Имам аль-БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: «ربنا آمنا بما أنزلت», аьлча, «من كتابك», хьан китабах доьссина долчунца оха ийман диллина, «واتبعنا الرسول», Ӏийсан тӀаьхьа даьзна тхо, «فاكتبنا مع الشاهدين، الذين شهدوا لأنبيائك بالصدق». Шахидинаш, тешалла динарш муьлш бара? Шаьш тешалла дина хилла болу لأنبيائك, хьан пайхамаршна, بالصدق, бакъонца, уьш бакъ бу-кх аьлла. وقال عطاء, ас боху, مع النبيين, пайхамаршца аьлла маьӀна даьккхина, مع الشاهدين бохуш дерг, مع النبيين аьлла маьӀна даьккхина ӀатӀаъас. لأن كل نبي شاهد أمته, хӀунда аьлча хӀора пайхамар шен умматана, шен умматехь теш ву иза. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما, مع محمد صلى الله عليه وسلم аьлла даьккхина цо, وأمته, иштта цуьнан умматца, لأنهم يشهدون للرسل بالبلاغ, хӀунда аьлча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цуьнан уммата, уьш тешалла деш бу элчанашна, дӀа мел вахана волу элчанна, цара Дала шайна тӀедиллина долу рисалат кхочушдина-кх аьлла. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين». Цара мекарло йира, АллахӀа царна а йира мекарло. АллахӀ гӀолехь верг ву мекарло ечарах. قوله تعالى, АллахӀан дош: «ومكروا», يعني كفار بني إسرائيل، الذي أحس عيسى منهم الكفر. «مكروا» аьлла хӀара дуьххьалера фиӀла кхуза чохь лууш берш оцу Бану Исраилах хилла болу керста нах бу. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цаьргара керсталла шайна хааделлачу хенахь, уьш керсталла чу эгар бу-кх аьлла шайна хааделлачу хенахь, «وبروا في قتل عيسى عليه السلام». ТӀаккха иштта Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вен, хӀун меттахь, «ودبروا» хила деза. Программи тӀехь муха ду? «وبروا» аьлла ду программи тӀехь. Программи тӀехь нийсат «ودبروا» хила дезаш ду хӀокхахь. «ودبروا في قتل عيسى عليه السلام». Цара план тоьхна, «دبر» бохург ду, иза цхьа план тохар ду-кх иза, масалан, «فكروا» я ойла яр. Ойла йина, Ӏийса вен дагахь ойла хилла-кх церан шайн, муха вуьйр вай иза аьлла, оцунна тӀехь шайн барт бан гӀоьртина-кх уьш. ТӀаккха хӀара меттиг программи тӀехь нийса дац, жайни тӀехь нийса ду шуна иза. «وذلك أن عيسى عليه السلام بعد إخراج قومه إياه وأمه عاد إليهم مع الحواريين». Иза маца дара хьуна аьлча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иза цуьнан къовмо, «بعد إخراج قومه إياه», цуьнан къовмо иза, цуьнан нана арабаьхначул тӀаьхьа, «عاد إليهم مع الحواريين», шайн накъосташца юхавеари боху шен къовме. «وصاح فيهم بالدعوة», тӀаккха цо царна даӀват деш, мохь тоьхна даӀват дира цара, тӀаккха «فهموا بقتله وتواطؤوا على الفتك به، فذلك مكرهم». Цо царна и даӀват дича, царна и даӀват динчу хенахь, цара хӀун до? Иза и вен ойла чӀогӀа ло-кх цара. هم. فهموا بقتله, и вен ойла чӀогӀа ло церан. وتواطؤوا على الفتك аьлча, ткъа иштта цара хӀун до хьуна аьлча, хӀоцунаха мувафакъа, барт хуьлу церан. تواطؤوا боху, توافقوا боху ду иза. توافقوا على قتله, على الفتك боху, على القتل боху ду. Иза вен барт хуьлу церан. Иза вуьйр ву аьлла барт хуьлу церан. ТӀаккха, فذلك مكرهم, и ю хьуна церан мекарло. قال الله تعالى: ومكر الله والله خير الماكرين. فالمكر من المخلوقين. Даст АллахӀа Ӏазза ва Джалла царна а мекарло йира, АллахӀа мекарло йичара уггар гӀолехь верг ву. فالمكر, и макар бохуш и мекарло ю, иза من المخلوقашкара иза далахь, АллахӀан кхолламашкара иза далахь, иза хӀун ю? الخبث والخديعة والحيلة. ТӀаккха иза макар, АллахӀан кхолламашкара йолу мекарло иза, الخبث, боьхалла ю хьуна иза. والخديعة, иштта, тӀаккха цхьа ямартло яра ду хьуна иза. الخديعة, المكر цхьа маьӀна долуш ду иза. Иштта, юха иза хӀун ду хьуна аьлча, والحيلة, хьийлат иза макар ю, мекарло лелаяр ду-кх иза. То есть дика качество яц иза. Нагахь санна АллахӀан кхолламаш буй, адамашна хуьлийла, хьанна хуьлийла, и цаьргара и мекарло ялахь, и качество вон качество ю боху ду иза. والمكر من الله, амма АллахӀигара макар ялахь, АллахӀа мекарло йина царна аьлча, иза хӀун ду хьуна аьлча, استدراج العبد وأخذه بغتة من حيث لا يعلم. КӀез-кӀезига лай вуй, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла кӀез-кӀезига ша и хьалацарна тӀе а вуьгий, وأخذه بغتة, цӀеххьана цо иза лоцуш, من حيث لا يعلم, цунна ца хаьача агӀор, цунна ца моьттучу агӀор. Оцу кепара, масалан, цунна ца моьттучу агӀор иза АллахӀа лоцуш хилар, иза ду хьуна АллахӀигара мекарло боху. То есть АллахӀан махлукъаш юй, цаьргахь йолуш йолу, церан и качество, и санна тера ю боху дац АллахӀана, цуьнан махлукъашкахь йолу мекарло, царна цхьатера яц АллахӀан мекарло, цуьнан халкъан мекарло. كما قال, иштта аьлла ма-хиллара, Дала Къуръан чохь ма-аллара, кхечу аятангахь: «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون», бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша уьш кӀез-кӀезиг лоцуш луьйцур бу, царна ца хуучу агӀор, царна ца моьттучу агӀор. وقال Зажжаджас аьлла: «مكر الله عز وجل مجازاته على مكرهم، فسمى الجزاء باسم الابتداء لأنه في مقابلته». ТӀаккха кху меттехь хьажал. АллахӀигара макра مجازاتهم على مكرهم бу. Иза царна бекхам бар ду иза. مجازاتهم, жаза тӀера ду иза. Царна бекхам бар على مكرهم, цара йина йолу мекарлона. ТӀаккха кхузахь فسمى الجزاء باسم الابتداء. Кхузахь и жаза юй, и бекхам бар. Цунах, الابتداء тӀехь стага дуьххьара дуьйна изначально деш долу хӀума муха хуьлу? Сразу, масала, الابتداء аьлча, хӀинца цу меттехь цу лакхахь муха элира? АллахӀигара макар юьйцучу хенахь, истидраж царна лай лацар ду иза аьлла, постепенно лацар аьлла. Делахь кхузахь аятангахь ша макар дош ма деаний, муха делахь, باستدراج، أخذهم بالاستدراج аьлла ма ца деана. Ша макар хьахийна, а макара иза изначально и стага лацар ду иза, я цунна, масала, мекарло яра, и цунах ду иза. Делахь, باسم الابتداء, изначально хуьлуш долу хӀуманца цунна цӀе яьккхина хьуна боху, لأنه في مقابلته, хӀунда аьлча иза цунна дуьхьал догӀуш долу дела, цунна дуьхьал лаьтташ долу дела, كقوله تعالى, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «الله يستهزئ بهم», аьлла. АллахӀ ву церах, царна, то есть في مقابلته аьлча и боху ду. ХӀинца оцу наха مكروا ومكروا боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цара мекарло йира. Юха меттахь, юха АллахӀа шегара الابتداء-на и макар хӀунда хьахийна цо боху? Царна дуьхьало еш йолу дела хӀокхахь, цара динчунна дуьхьало еш йолу дела. Цундела АллахӀа кхечу аятагахь ма-аллара: «الله يستهزئ بهم». Догахьа, и мунафикъ нах, масалан, уьш кхерчаш бу ийман диллина болчу нахах. Ткъа Дала муха боху: «الله يستهزئ بهم», АллахӀ муххале АллахӀ ву церах кхерчаш аьлла ма-хиллара. Иштта кхечу аятангахь ма-аллара: «وهو خادعهم», аьлла. То есть уьш бу, يخدعون الناس аьлла. Дарий сурат Ниса чохь? يخدعون الله аьлла дара те. وهو خادعهم, иза ву царна, хӀоцунаха, уьш Ӏехош аьлла олу цунах. ТӀаккха хьажалахь, ومكر الله تعالى خاصة بهم في هذه الآية. مكر الله تعالى, Аллахьий и мекарло, къаьстана بهم في هذه, къаьстана цаьрца ю хьуна оцу Ӏийса къомах хилла болчун мекарло ягӀирш берш буй, цаьрца къаьстана ю хьуна иза бу хӀокху аятангахь. وهو إلقاؤه الشبه على صاحبهم. Иза хӀун дара? Аллахьигара мекарло хӀун яра царна? Аллахь Ӏазза ва Джалла и церан накъоста Ӏийсах тарвар дара-кх. إلقاؤه الشبه, Аллахь Ӏазза ва Джалла тарвар тӀедигара, я тӀедахьар боху ду-кх, على صاحبهم, церан накъостан, الذي أراد قتل عيسى عليه السلام حتى قتل. Ӏийса вен гӀерташ хилла верг варий, царна юкъара, оцу Бану Исраил. Царна юкъара Ӏийса вен гӀерташ хилларг, иза Ӏийсах тара а вина Аллахь Ӏазза ва Джалла, иза веллалц. ТӀаьхьара и ма вийний цаьрша, шен дагахь шаьш Ӏийса вуьй аьлла. Иза ду хьуна боху кхузахь лууш йолу макар, къаьстана оцу Бану Исраил царна йохуш йолу. قال الكلبي عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما: إن عيسى استقبل رهطا من اليهود، فلما رأوه قالوا: قد جاء الساحر ابن الساحرة والفاعل ابن الفاعلة. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, оцу жуьгташех цхьана тобанна тӀевеанчу хенахь, رهط, тоба яра-кх, тоба ю иза, дагадогӀу шуна, от 3 до 10 человек валахь, иза церах олуш. ТӀаккха иза цига веанчу хенахь, فلما رأوه, иза шайна гича, цара элира: قد جاء الساحر ابن الساحرة. Бозбанчалла лелош верг веана, бозбанчаллин кӀант волу. Ай, Ӏийса бозбанчалла лелош ву, цуьнан нана а бозбанчалла лелош ю аьлла, тӀе харцо кхоьллина цара. والفاعل ابن الفاعلة. Ара, الفاعل ابن الفاعلة боху кхузахь лууш дерг, зина дина боху, цуьнан маьӀна хуьлу кхузахь. Зина дина верг, зина дина йолчун кӀант ву-кх аьлла. وقذفوه وأمه. Цара хӀун дира тӀаккха? ТӀе харцо кхоьллира цо боху, къазф и хӀун ю? ЦӀена хилла йолу зудчунна тӀе харцо кхоллар ду-кх иза, зина деш яра аьлла. ТӀаккха цара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе харцо кхоьллира цара, цуьнан нанна тӀе харцо кхоьллира цара, Марьяман, Ӏалайхиссалам. فلما سمع ذلك عيسى عليه السلام دعا عليهم ولعنهم. ТӀаккха цаьргара и къамел шайна хезча Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цо царна дуьхьал доӀа дира, царна неӀалт элира цо. فمسخهم الله خنازير, АллахӀ Ӏазза ва Джалла церах хьакхарчий йира тӀаккха. فلما رأى ذلك يهوذا رأس اليهود وأميرهم فزع لذلك وخاف دعوته. ЯхӀуза бохуш верг оцу жуьгташи коьртехь хилла волу. Цунна и хьал гича, иза церан амир, жуьгташи амир хилла волу, церан коьртехь хилла волу. Иза кхеравелира, فزع لذلك وخاف دعوته. Оцу шен гина долу хӀуманах кхера а ваьлла, цунна цо дина долу даӀватах кхеравелира иза. Цхьа маьӀна долуш ду шиъ. فاجتمعت كلمة اليهود على قتل عيسى عليه السلام. ТӀаккха жуьгташи барт хилира церан. اجتمعت كلمة اليهود боху, церан дош цхьаъ хилира боху ду-кх, церан барт хилира. Шаьш Ӏийса вуьйр ву аьлла. وثاروا إليه ليقتلوه. Ай, хьаллилхира уьш и вен дагахь. Вуьйр ву аьлла, хьаллилхира уьш. فبعث الله إليه جبريل فأدخله في خوخة في سقفها тӀаккха روزنة. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Жабраил малайка даийтина и волчу, цо иза чоьхьа ваьккхира في خوخة аьлча, иза цхьа неӀ юй, оцу неӀара чохь, хӀоцунаха. НеӀара чохь шен цхьа проём йолуш, масала, йоккха неӀ хуьлу, оцу йоккха неӀарна чохь кхин цхьа жима проём хуьлу-кх, масала, жима форточка санна хьаделлуш. Оцу чухула чоьхьа ваьккхира иза боху, тӀаккха мичахь дара вай? نعم. في سقفها، في خوخة في سقفها, тхов болуш йолу, цунна оцу ховхатан чоьхьа ваьлча, цунна тхов болуш, روزنة, жима кор долуш, Жима кор долуш. فرفعه الله إلى السماء, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза стигала хьалаваьккхира, من تلك الروزنة, оцу жима коьрехула. فأمر يهوذا رأس اليهود رجلا من أصحابه يقال له تطيانوس бохуш хилла волу, أن يدخل الخوخة ويقتله. ТӀаккха оцу ЯхӀуза варий, оцу жуьгташий коьртехь хилла волу. Цо омар дира, шайн накъосташах цхьана стагана омар дира, ТӀайтанус олу шен цӀе йолуш. Оцу ховхат чу вала аьлла. Оцу неӀарехула чоьхьа а валий, ве иза аьлла, омар дира цо цунна. فلما دخل لم ير عيسى. Делахь и чу ваханчу хенахь Ӏийса ца гира цунна. فأبطأ عليهم فظنوا أنه يقاتله فيها. Хьевелира иза эцу чохь. Эцу чохь хьевелча, уьш болчу хьа ца вогӀуш. Царна моьттира أنه يقاتله فيها. И цуьнца леташ ву эцу чохь. Ай, и верхьама цуьнца леташ ву, цуьнца леташ ву аьлла моьттира царна. فألقى الله عليه شبه عيسى عليه السلام. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цара чу вахийтина волу стаг вуй, иза Ӏийсах тара вира боху цо иза. فلما خرج ظنوا أنه عيسى عليه السلام فقتلوه وصلبوه. ТӀаккха иза араваьллачу хенахь, АллахӀ Ӏийсах тара ма вина иза, араваьллачу хенахь иза Ӏийса ву моьттуш цара и вен вина, وصلبوه, иза жӀар тӀе дӀатуьйхира цара. قال Вахбас боху: طرقوا عيسى في بعض الليل. ТӀаккха نعم. طرقوا عيسى في بعض الليل. Цхьана буьйсанна Ӏийса волчу баьхкира уьш боху. Ва طرق бохуш долу дош, иза къаьстина буьйсанна варна лелош ду иза. Буьйсанна веанера волчу хенахь طرق. طرقوا عيسى في بعض الليل, буьйсанна Ӏийса волчу баьхкира уьш, ونصبوا خشبة ليصلبوه. ТӀаккха цара хӀун дина, цара цхьа дечиг дӀахӀоттийра. Дечиг дӀа а йоьгӀна лаьттаха, иза оцу жӀар, صلب боху, то есть и жӀар санна дечиг а йина, оцуьнга дӀатохур ду-кх иза, жӀарах тера. فأظلمت الأرض, латта бодане делира, فأرسل الله الملائكة فحالت بينهم وبينه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла малайкаш даийтара, тӀаккха и малайкаша цунна оцу и вегӀерчу хилла болу оцу нахана Ӏийсана юккъе девлира. فجمع عيسى الحواريين تلك الليلة وأوصاهم. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шайн накъостий хьа а гулбина оцу буьйсанна, царна весет дира цо. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: ليكفرن بي أحدكم قبل أن يصيح الديك ويبيعني بدراهم يسيرة. Ӏийсас аьлла-кх: баккъалла шух цхьамма соьца керстал дийр ма ду нӀаьна Ӏуьйранна екале. Ӏуьйранна нӀаьна екале соьца цхьамма шух керстал дийр долуш ма ду. Цо со вухкар ма ву цхьа кӀеззиг долу дирхӀамашна. فخرجوا وتفرقوا. Цо и цаьрга къамел динчул тӀаьхьа уьш ара а бевлира, уьш дӀасабахара. وكانت اليهود تطلبه. Оцу меттехь, оцу хен чохь жуьгтий и лоьхуш бара. فأتى أحد الحواريين إلى اليهود فقال لهم. ТӀаккха Ӏийсан накъосташах хилла волу цхьаъ оцу жуьгташна тӀе а веана, цо элира цаьрга: ما تجعلون لي إن دللتكم على المسيح؟ Аша суна хӀун совгӀат дийр ду, ас шу оцу Масихьан тӀе нисдахь, яъни Ӏийсан тӀе нисдахь? فجعلوا له 30 درهما فأخذها ودلهم عليه. Цара цунна 30 дирхӀам делира цара, цо иза хьа а эцна, и мичахь ву дӀагайтира. ولما دخل البيت ألقى الله عليه شبه عيسى. ТӀаккха иза шайн хӀусам чу ваханчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийсах тара вира иза, فرفع عيسى, яъни оцу Ӏийса волу хӀусам чу вахана-кх иза. ТӀаккха иза чу ваханчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза Ӏийсах тара вина, فرفع عيسى وأخذ الذي دلهم عليه хила деза хӀокху. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀа хьалаваьккхира, амма оцунна и тӀенисвина хилла волу, Ӏийсана и нах тӀенисбина хилла верг, иза хьалецира цара. فقال, цо элира: أنا الذي دللتكم عليه، فلم يلتفتوا إلى قوله وقتلوه وصلبوه. Цара хьалаьцча, цо элира: со ву шуна, шу Ӏийсана тӀенисвина хилла волу. Делахь а цо дуьйцучуьнга уьш дӀа а ца хьаьвсира, бала ца кхиира. فلم يلتفتوا боху, яъни ла ца дуьйгӀира цара цо бохучунах, тийша ца тийшира уьш цунах. ТӀаккха وقتلوه وصلبوه, цара вен а вина, жӀарах дӀатуьйхира иза. وهم يظنون أنه عيسى, царна иза Ӏийса ву моьттушехь. فلما صلب شبه عيسى, тӀаккха Ӏийсах и тарвинарг жӀара тӀе дӀатоьхначу хенахь, جاءت مريم أم عيسى وامرأة كان عيسى دعا لها فأبرأها الله من الجنون تبكيان. ТӀаккха Марьям, Ӏийсан нана Марьям, иштта Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шена доӀа дина хилла йолу цхьа зуда, йо цо доӀа динчул тӀаьхьа АллахӀа иза оцу хьераяларх гӀоле йина, цунна гӀоле йина хилла йолу. Уьш еара боху تبكيان عند المصلوب, йоьлхуш и жӀара тӀе дӀатоьхна волчун юххехь. فجاءهما عيسى عليه السلام فقال لهما: علام تبكيان؟ ТӀаккха Ӏийса веара уьш йолчу, цо элира цаьршинга: «Шу шиъ хӀунда йоьлхуш ю?» — аьлла. «Хьанна тӀехула йоьлхуш ю шу шиъ?» — аьлла. إن الله تعالى قد رفعني ولم يصبني إلا خيرا. Баккъал АллахӀ Ӏазза ва Джалла со лакха хьалаваьккхина, суна дика дерг бен цхьа а хӀума кхаьчна дац шуна. وإن هذا شيء شبه لهم. Баккъала хӀара царна тардина долу хӀума ду шуна. فلما كان بعد سبعة أيام قال الله عز وجل لعيسى عليه السلام. ТӀаккха цул тӀаьхьа, ворхӀ де даьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира Ӏийсага, Ӏалайхиссалам: اهبط على مريم المجدلانية، اسم موضع хила деза хӀокхахь. اسم موضع في جبلها. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийсага элира, Ӏалайхиссалам: «Хьо охьавосса и Марьям, ал-Марьям Маждалания бохуш йолу зуда йолчу». Иза хӀинца Марьям, Ӏийсан нана а хилла, юха Марьям ал-Маждалания аьлла, иза хилла ю аьлла хьахдо. Цхьабо иза Ӏийсаца ийман диллинчарах, оцу хьаварийюнаш зударшах цхьаъ хилла-кх иза. ТӀаккха Дала шена дуккха дика дина. Юха. ХӀинца хӀокху лакхахь хьахийра цо, Марьям, юха цо, юха Ӏийсас доӀа а дина, и хьераяларх гӀоле йинера аьлла. Юха цхьаболчара Ӏеламнаха хьахдо иза, Марьям ал-Маждалания бохуш дерг, цунна Ӏийсас рукъят еш, цунна чуьра ворхӀ шайтӀа дӀадаьккхина, ворхӀ шайтӀа арадаьккхина хиллера аьлла. Доцца дича и йолчу вола элира, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и йолчу восса элира боху цуьнга. ТӀабӀан, шадолу дийцарш вай ма хьалхо хьаха ма-дарра, исраилиятех ду уьш. ШариӀатана дуьхьал догӀуш мел доцу, вай цаьрга ладогӀа йиш йолуш. Я бакъ ца деш, я харц а ца деш. ТӀаккха оцара керстанаха Мария, цхьа Магдалина олу, цхьа олуш лело моьтту тахана. ТӀаккха цуьнга, цо цуьнга дӀагойтур йолуш, اهبط على مريم المجدلانية اسم موضع في جبلها. ХӀара цуьнга охьа а воссий, цунна лам тӀехь, цунна меттиг юй, цунна лам тӀехь цунна хир йолуш йолу меттига цунна цӀе дӀайийца ахь аьлла маьӀна долу кхузахь. فإنه لم يبك عليك أحد بكاءها. Баккъала и санна хьуна воьлхуш цхьа а вац хьуна, элира цуьнга. ولم يحزن حزنها, иштта и санна хьуна сагатдеш, хьуна гӀайгӀане цхьа а вац хьуна аьлла. Оццул чӀогӀа цунна Ӏийсан сагатдеш яра иза аьлла. ثم ليجتمع لك الحواريون فبثهم في الأرض دعاة إلى الله عز وجل فأهبطه الله عليها فاشتعل الجبل حين هبط نور. Цул тӀаьхьа хьаварийюнаш хьуна гонахьа хьагуллур бу, уьш хьагуллур бу. ТӀаккха ахь уьш, فبثهم, ахь уьш юха, في الأرض, латтана тӀехь дӀасабахийта, دعاة إلى الله عز وجل, нах АллахӀе кхойкхуш. فأهبطه الله عليها, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза воссийра и Марьям ал-Маждалания йолчу, فاشتعل الجبل حين هبط نورا. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа и лам хьалетира боху, хьина هبط, и вахьа воьссинчу хенахь лам тӀе, نورا, серло хилла хьалаьттира боху и лам. فجمعت له الحواريين. ТӀаккха и Марьям юй, цо и хьаварийинаш хьагулбира цунна. فبثهم في الأرض دعاة. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, латтана тӀехь уьш дӀасабаржира, дӀасабахийтара, даӀват деш. ثم رفعه الله عز وجل إليه. نعم, юха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ша волчу хьалаваьккхира, وتلك الليلة هي التي تدخن فيها النصارى. Иза и буьйса яра хьуна, التي تدخن فيها النصارى, оцу жуьгташа кӀур баьккхина хилла йолу аьлла. КӀур хӀунда баьккхина, ца хаьа суна. خمس، نعم. Ва хӀинца церан гӀуллакх, шайн оцу килсаш чохь, цхьа кӀур боккхуш, цхьа хӀуманаш кегадо-кх цара. Цунах тера хӀума хир ду-кх хӀара, والله أعلم. فلما أصبح الحواريون حدث كل واحد، كل واحد хила деза хӀокхахь. Программи тӀехь гӀалат ду шуна. ТӀаккха и хьаварийюнаш Ӏуьйранна бевллачу хенахь, حدث كل واحد منهم بلغة من أرسله عيسى إليهم. ТӀаккха уьш Ӏуьйранна баьллачу хенахь, и хьаварийюнашах хӀора а, церах хӀора а вистхуьлуш вара, къамел деш вара, ша хӀора вахийтина волу къам дуй, церан маттахь. فذلك قوله تعالى, иза ду хьуна АллахӀан дош боху: ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. وقال السدي боху: إن اليهود حبسوا عيسى في بيت وعشرة من الحواريين، فدخل عليهم رجل منهم فألقى الله عليه شبهه. ТӀаккха жуьгташа Ӏийса чувоьллина хилла, حبسوا عيسى, чувоьллина цара, في بيت, цхьана хӀусам чохь. Иштта цуьнца цунна накъосташха 10 стаг а. فدخل عليهم رجل, тӀаккха уьш болчу цхьа стаг чоьхьа велира церах, оцу жуьгташах. فألقى الله عليه شبهه, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза Ӏийсах тарвира цо иза. وقال قتادة боху: ذكر لنا أن نبي الله عيسى عليه السلام قال لأصحابه. ТӀаккха Къатадас боху: вайна дийцина, АллахӀан пайхамар Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, элира шен накъосташка: أيكم يقذف عليه شبهي فإنه مقتول. Шух муьлхха а соьх тарвина хилла верг, иза вуьйр волуш ву шуна аьлла. فقال رجل من القوم, тӀаккха оцу къомах цхьамма стаг элира, цунна гонахьа хилла болчарах: أنا يا نبي الله, со ву-кх, хьоьх тарвала лаьаш бохург ду-кх иза. Вала а кийча ву ша, хьоьх тарвала лаьаш ву ша, вала а кийча ву ша бохург ду иза. أيكم يقذف عليه شبهي. نعم. ТӀаккха хӀокхо шена тӀе лаьцна хьоьх тарвала лаьа шена, ша вала а кийча ву бохург хилла ду-кх иза. فقتل ذلك الرجل. ТӀаккха и стаг вийра. ومنع الله عيسى عليه السلام ورفعه إليه وكساه الله الريش وألبسه النور وقطع عنه لذة المطعم والمشرب. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса, Ӏалайхиссалам, царах юхатуьйхира, оцу жуьгташах юхатуьйхира. Юха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хьалаваьккхира, стигала хьалаваьккхира, وكساه الله الريش. Олу цунах масаш юй, перья олу цунах оьрсийн маттахь. Оцарна духар дира цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وألبسه النور, иштта нур тӀедуьйхира цо цунна. وقطع عنه لذة المطعم والمشرب. АллахӀа цуьнгара дӀахадийра яа хӀуманан, молуш йолу хӀуманан марзо. وطار مع الملائكة فهو معهم حول العرش. ТӀаккха иза малайкашца тӀема велира, иза цаьрца ву حول العرش, Ӏаршан гонахьа. Вай ма-аллара, исраилияташах дийцарш ду шадерг. وكان إنسيا ملكيا سمائيا أرضيا. Иза вара, Ӏийса вара боху цо. Адам дара иза, ملكيا, малайк долуш адам дара иза. سمائيا, стигалахь болу охӀланах а волуш, أرضيا, латтана тӀехь болу охӀланах а волуш. قال أهل التواريخ, тарихан охӀла буй, цара баха: حملت مريم بعيسى ولها 13 سنة. Марьям Ӏийсах берах хилира, цунна 13 шо долчу хенахь. وولدت عيسى ببيت لحم من أرض Уришалима олуш. ТӀаккха цо Ӏийса вира ببيت لحم. Кхул хьалха хьайра-кх вай, чохь жижиг латтош я гӀурба дуьйш хилла меттиг хир ю-кх иза, валлаху аӀлам. Делахь кхузахь ببيت لحم аьлча, чохь жижиг латтош йолу хӀусамехь бохург хир ду-кх иза. من أرض Уришалим олуш йолу, Уришалим олуш йолу латтана тӀехь. Иерусалим аьллачунах тера ду-кх хӀара дуй, Уришалим аьлча, Иерусалим бохург санна ду-кх иза. نعم. لمضي 65 سنة. ТӀаккха 65, муха? لمضي 65 سنة من غلبة الإسكندر. ТӀаккха 65 шо даьллачул тӀаьхьа من غلبة الإسكندر, Искандар вуй, цо толам баьккхинчу хенахь, على أرض بابل латтана тӀехь. فأوحى الله إليه على رأس 30 سنة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, вахьйу доссира, على رأس 30 سنة, цунна 30-гӀа шо доладеллачу хенахь. ورفعه الله من بيت المقدس ليلة القدر من شهر رمضان. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза оцу Байтул-Макъдисера хьалаваьккхира Лайлатул-Къадр буьйсанна من شهر رمضان баттахь. وهو ابن 33 سنة, цунна 33 шо долуш. فكانت نبوته 3 سنين. Цуьнан пайхамаралла 3 шарахь лаьттара хьуна. وعاشت أمه مريم بعد رفعه 6 سنين. Цуьнан нана Марьям ехира, иза АллахӀа хьалаваьккхинчул тӀаьхьа 6 шарахь. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وإذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира: «ХӀай Ӏийса, ас хьо дӀа а кхалхавина, ورافعك إلي, сой волчу хьалавоккхур ву хьо, ас хьо цӀанвийр ву من الذين كفروا, керсталла динчарах. Иштта, وجاعل الذين اتبعوك, хьуна тӀаьхьабаьззарш барий уьш а, ас уьш а, и керсталла динчарал лакхара бийр бу хьуна إلى يوم القيامة, къематде даллалц. Цул тӀаьхьа шу доьрзийла соьга ю, فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. ТӀаккха аса шуна юкъахь хьукам дийр ду шу хилла йолу хилпалонгахь, хилла долчу хӀумангахь». Имамул БагӀавис боху: إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي аьлча, اختلفوا في بعض التوفي هاهنا. ТӀаккха في بعض дац хӀокху, في معنى хила деза, программи тӀехь гӀалат ду шуна. اختلفوا في معنى التوفي هاهنا хила деза. Церан ихтилаф хилар, и таваффи бохуш долу дош дуй, цуьнгахьа, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла кхузахь. قال الحسن والكلبي боху, وابن الجريج боху, إني قابضك ورافعك في الدنيا إلي من غير موت. Ас хьо лаца а лаьцна, قابض боху, иштта катоьхна хьалацар ду-кх иза. ورافعك في الدنيا, дуьненахь хьо хьалавоккхур ву, إلي, сой волче, من غير موت, валар доцуш. يدل عليه قوله تعالى, цунна тӀе нисвеш АллахӀа дош ду хьуна боху, فلما توفيتني аьлла долу. Кхечу аятагахь деана долу дош, أي قبضتني аьлла маьӀна ду боху цигахь. Ахь со, توفيتني аьлча, قبضتني, ахь со лаьцначу хенахь, إلى السماء, стигала хьалавоккхуш. وأنا حي, со дийна а волуш, аьлла маьӀна даьккхина цара. لأن قومه إنما تنصروا بعد رفعه إلى السماء لا بعد موته боху. ХӀунда аьлча цуьнан къам цара تنصروا, уьш христианаш хилира боху, насарош хилира уьш, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигала хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, لا بعد موته, и веллачул тӀаьхьа дацара иза боху. فعلى هذا للتوفي تأويلان. ХӀокхунна тӀе тевжича, и таваффи бохуш долу дошана шиъ маьӀна долу хьуна цунна боху. Шиъ таъвил ду цунна. أحدهما, церах цхьаъ: إني رافعك إلي وافيا. Ас хьо сой волче кхачам болуш хьалавоккхур ву аьлла. وافيا аьлча, яъни тамман аьлча муха хир дара? кхачам болуша, ас хьо со волчу хьалавоккхур ву аьлла. لم ينالوا منك شيئا. Хьоьгара, хьох цхьа а хӀуманна тӀе, хьуна цхьа а хӀума далур дац царна боху санна. Ас хьо полностью хьалавоккхур ву аьлла маьӀна ду. Хьуна цхьа а хӀума далур дац царна. Хьох цхьанни дакъана тӀекхачалур бац уьш аьлла. من قولهم, церан къамелаха: توفيت كذا واستوفيته إذا أخذته تاما. ТӀаккха Ӏаьрбой, من قولهم аьлча, من قول العرب бохург ду-кх иза. توفيت كذا олу бах, واستوفيته, иштта и санна استوفى аьлла маьӀна леладо, дош а леладо. إذا أخذته تاما, ас иза кхачам болуша хьалаьцча, хьаэцча. والآخر, шолгӀа маьӀна хӀун ду? أني مستلمك من قولهم توفيت منه كذا، أي تسلمته аьлла. أي أني مستلمك бу аьлла, иза шолгӀа маьӀна ду бах, иза тӀелацар маьӀна догӀу цунна. أي أني مستلمك, ас хьо тӀелоцур ву, иза тенах тера ду, من قولهم, Ӏаьрбошийн къамелах ма-хиллара, توفيت منه олу цара боху, كذا، توفيت منه كذا олу бах, أي تسلمته, ас и тӀелецира аьлла. وقال الربيع بن أنس бах: المراد بالتوفي النوم. Кхузахь лууш долу التوفي бохуш долу дош, цуьнан маьӀна цунах лууш дерг النوم, наб кхетар ду хьуна боху. وكل ذي عين نائم. ХӀора шен бӀаьрг берг иза дӀавуьжуш ма ву. وكان عيسى قد نام فرفعه الله نائما إلى السماء. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вижина вара бах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хьалаваьккхира стигала, иза вижина а волуш. معناه, цуьнан маьӀна хуьлу: أني منومك ورافعك إلي. Ас хьуна наб а кхетийтина, со волчу хьалавоккхур ву аьлла. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: وهو الذي يتوفاكم بالليل. أي ينيمكم. Иза ву шуна буьйсанна наб кхетуьйтуш верг аьлла. وقال بعضهم, иштта цхьаболчара баха: المراد بالتوفي الموت. توفي бохуш дерг кхузахь иза валар ду баха цуьнан маьӀна, цуьнан лууш дерг. روي عن علي بن طلحة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن معناه, цуьнан маьӀна ду аьлла боху, Ибн Ӏаббасигара ду аьлла хьадалош ду хӀара: أني مميتك, аса хьо валуьйтур ву аьлла. يدل عليه قوله تعالى, цунна тӀе нисвеш АллахӀа дош ду: قل يتوفاكم ملك الموت аьлла. Ахьа ала, шу дӀакхалхуьйтур ду малакал мовтас. فعلى هذا له تأويلان. ХӀокхунна тӀе тевжича, متوفيك бохуш дерг дуй, الموت маьӀна ду аьлларг. Цуьнан шиъ таъвил хир ду хьуна, шиъ маьӀна хир ду хьуна. أحدهما, церах цхьаъ, ما قاله وهب аьлла дерг ду, توفى الله عيسى ثلاث ساعات من النهار، ثم رفعه الله إليه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса, Ӏалайхиссалам, денахьа 3 сахьт чохь, 3 сахьтана дӀакхалхийра цо иза, цул тӀаьхьа ша волчу хьалаваьккхира цо иза. وقال محمد بن إسحاق боху: إن النصارى يزعمون أن الله تعالى توفاه 7 ساعات من النهار. ТӀаккха жӀаьла Ӏибадат деш болу насараша, цара боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса 7 сахьтана валийтар денахь, ثم أحياه ورفعه, цул тӀаьхьа цо и денвина, ورفعه, хьалаваьккхира иза. والآخر, шолгӀа маьӀна хӀун ду церан шиннах, шина таъвилах, шолгӀа таъвил хӀун ду? ТӀаккха, ما قاله الضحاك وجماعة. Даххьакса, иштта кхиболу Ӏеламнаха аьлларг ду: إن في هذه الآية تقديما وتأخيرا معناه, хӀокху аятангахьа, хӀоцунах хьалхадаьккхина, тӀаьхьадеттина шиъ маьӀна долу хьуна цигахь, ши хӀума ду хьуна цигахь боху. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? رافعك إلي ومطهرك، رافعك إلي, со волчу хьалавоккхур ву ас хьо, ومطهرك من الذين كفروا, и керстал динчараха хьо дӀацӀанвийр ву, ومتوفيك بعد إنزالك من السماء. Иштта ас хьо дӀакхалхуьйтур ву, хьо стигалара охьавоссийначул тӀаьхьа. Ай, тӀаьхьара заман чохь. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا عبد الرحمن بن أبي شريج، أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي، أخبرنا علي بن الجعد، أخبرنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة الماجشون، عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب، عن أبي هريرة ду хӀара хьадис, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عادلا يكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيض المال حتى لا يقبله أحد». ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Хьадис Абу ХӀурайригара ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Сайн Мухьаммадан са карахь долчунна дуй ма бу ас», аьлла. «ليوشكن» аьлча, баккъала герга ма ду шуна аьлла маьӀна ду кхузахь. «ليوشكن» аьлча, «ليقربن» аьлла маьӀна даьлча, муха баккъала герга ма ду шуна, «أن ينزل فيكم ابن مريم». Марьям кӀант шуна восса герга ду шуна баккъала аьлла. «حكما عادلا», иза хьакам волуш, хьукам деш волуш, «حكما» аьлча, хӀоцунаха Мухьаммадан шариӀатца шуна юкъахь хьукам дийр долуш волуш аьлла. ХӀокху Аль-Хьафиз ан-Нававис кхунна шархь дешна хьаха ма дара. То есть Делан Элчан шариӀатца шуна хьукам дийр долуш волуш иза восса, «عادلا», нийсо еш волуш. «يكسر الصليب», жӀар кагйина дӀайоккхур ю цо. Ай, оцунца билгал долуш дерг хӀун ду? Оцу жӀарна Ӏибадат деш болчара дуьйцуш дерг, я цара и езйина йолу и жӀар, цунна Ӏибадат деш, иза харц хилар гойтуш. «ويقتل الخنزير», цо хьакха а юьйр ю, хьакха а юьйр ю цо боху. Ай, и хӀунда юьйш, хӀунда гойтуш ду цо? Цара, масалан, Дала хьарам дина долу хӀума, цара магош долу дела, иза и харц хилар гойтуш. «ويضع الجزية», джизйат юй, иза а юкъара дӀайоккхур ю цо боху. Джизйат дӀаяьккхича керста стагана шиъ харжам бен ца хуьлу, я ислам дин, я и вер аьлла. Имам Нававис а хьахдо иза. ТӀаккха кху меттехь цхьаболчара, масалан, цхьаболчара шубхат ялош хьахдечунах ду боху. Нагахь санна иза Мухьаммадан шариӀатца, иза нагахь санна Мухьаммадан шариӀатца вуссур волуш хилча, тӀаккха кху меттехь цо и джизйат дӀа муха йоккхур ю аьлла. ХӀунда аьлча шариӀатангахь, вай шариӀатангахь джизйат йолуш ма ю аьлла. Ткъа цунна жоп луш хӀун олуш ду боху Ӏеламнаха. Я, иза Хьафиз Нававис ма-аллара, цигахь цо деш дерг, шариӀат тӀера юкъара дӀадоккхуш хӀума дац хьуна боху. Муха ло цигахь дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху меттехь Делан Элчано ша ма гайтина, и джизйат юй, иза временно хилар. То есть вай умматехь къемат даллалц иза временно хилар гойту цо боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийса веанчу хенахь дӀайоккхур йолуш хилар, иза а цо гойту хьуна вай шариӀатехь Ӏийса валлалц бен и джизйат хир йолуш ца хилар. Амма и веанчул тӀаьхьа дӀайоккхур йолуш ю иза аьлла боху цо. «ويفيض المال», тӀаккха иштта даьхни, ахча дуй, иза а совдер ду хьуна боху, «حتى لا يقبله أحد», цхьаммо иза кхин къоба, хьаэца стаг воцучу оццул дукха ахча а совдер ду хьуна боху. Ай, къематде далли, цхьа кӀеззиг хан йисинчу хенахь хир долуш долу хӀуманашах ду иза аьлла. Иштта кхечу хьадисангахьа имам аль-БагӀавис боху: «ويروى عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في نزول عيسى عليه السلام». Иштта Ӏийса воссар хьокъехьа, хӀара Делан Элчанера деана, قال, цо элира аьлла: «وتهلك في زمانه الملل كلها إلا الإسلام». Ӏийса заман чохьа ша мел долу динаш дуй, ша мел долу динаш. Уьш хӀаллакдена дӀадохур ду, уьш хир дац, ислам дин доцург. Ислам дин доцург цхьа а дин дуьсур дац Ӏийса воьссинчу хенахь. ТӀаккха, «ويهلك الدجال». Иштта Даджал ву, иза а хӀаллакьхир ву, иза а вуьйр ву Ӏийса волу заман чохь. «فيمكث في الأرض 40 سنة». Ӏийса, Ӏалайхиссалам, латтана тӀехьа 40 шарахь вехар ву иза. 40 шарахь лаьттар ву иза. «ثم يتوفى فيصلي عليه المسلمون». Цул тӀаьхьа иза лийр ву, иза дӀакхелхар ву, дӀакхелхинчул тӀаьхьа бусулба наха цунна докъа ламаз дийр ду. «وقيل للحسين بن الفضل», хаьттинера боху: «هل تجد نزول عيسى في القرآن؟» Къуръан чохь Ӏийса вуссур ву аьлла цхьа а аят карадой хьуна аьлла. قال, цо نعم элира боху, хӀаъ, карадо шена аьлла. وكهلا боху, цига дари кхул хьалха дӀадахана аятангахь. Нахе и вистхир ву, في المهد وكهلا аьлла. Ши аган чохь волуш, وكهلا аьлча воккха хилча аьлла маьӀна ду цигахь. كهلا، ولم يكتهل في الدنيا боху. ХӀокху дуьнен тӀехь иза воккха хилла вацара хьуна боху. اكتهل боху гу догӀун аьлча, 30 шарера 50 шаре кхаччалц, оцу юккъахь йолу хан юй, цунах олуш ду боху كهل. ТӀаккха كهلا аьлча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, 33 шо долуш кхелхина аьлла хьахийра цхьаболчара. Делахь дуьнен тӀехь волчу хенахь и كهل олуш йолу оцу возрасте хьалаваьлла вацара хьуна иза боху. иза вала везаш хилар гойту, وكهلا аьлча, кхуно юха АллахӀа иза стигалара вахьа а воссийна, нахана даӀват дойтур долуш хилар цуьнга Мухьаммад шариӀат царна. وإنما معناه وكهلا بعد نزوله من السماء. Хьала, ولم يكتهل في الدنيا، وإنما معناه وكهلا بعد نزوله من السماء аьлла маьӀна ду хьуна боху. Делахь цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, وكهلا бохуш дерг. وكهلا аьлча иза воккха хилла а волуш, بعد نزوله من السماء, стигалара вахьа воьссинчу хенахь аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош, ومطهرك من الذين كفروا бохуш дерг. Ас хьо дӀацӀанвийр ву керстал динчарах аьлча, أي مخرجك من بينهم ومنجيك منهم. Ас хьо царна юкъара аравоккхур ву, иштта хьо церах кӀелхьарвоккхур ву. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. Аьлча, قال Къатадас бо, والربيع والشعبي ومقاتل والكلبي هم أهل الإسلام бу хьуна уьш боху. جاعل الذين اتبعوك аьлларш дуй хьуна, аса и хьуна тӀаьхьа баьззарш, и керстал динчерал лакхара бийр бу хьуна аьлча, уьш ахӀлул ислам бу боху, ислам динехь хилларш. الذين صدقوه واتبعوا دينه, иза бакъ а вина, цуьнан динан тӀаьхьа баьзна хилла болу, في التوحيد, АллахӀ цхьаъ варгахь, من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ӏийса дин, ислам дин ма дуй иза. فهو فوق الذين كفروا ظاهرين فهم, хила дезаре те хьокхахь. في التوحيد. فهم хила деза, نعم. فهم فوق الذين كفروا, уьш бу хьуна керстал динчерал лакхара, ظاهرين قاهرين بالعزة والمنعة والحجة. Уьш толам баьккхина болуш. ظاهرين، قاهرين цхьа маьӀна ала. ظاهر، ظاهر عليه аьлча, цунна тӀехула ваьлла боху маьӀна ма долу, делахь цунна тӀехь толам баьккхина. غالبين аьлла маьӀна долу кху. Шиъ и цхьаъ ду. ظاهرين، قاهرين аьлча цхьа маьӀна ду. Толам баьккхина болуш, بالعزة, сийлаллица, والمنعة, ницкъанца, والحجة, хьуджжатца, далилца толам баьккхина болуш керста нахана тӀехь. وقال الضحاك боху, يعني الحواريين, кхузахь лууш берш хьаварийюнаш бара хьуна боху Даххакас, فوق الذين كفروا, и хьаварийюнаш керстал динчарал лакхара хир бу хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла, هم أهل الروم аьлла цара. Римлянаш буй уьш аьлла. ХӀунда уьш римлянаш, والله أعلم, уьш насараш, христианаш хилла дера. وقيل, цхьаболчара боху, أراد بهم النصارى, хӀокху аятангахь лууш берш насараш бу, жӀарна Ӏибадат деш берш, فهم فوق اليهود إلى يوم القيامة, уьш оцу жуьгташла лакхара хир болуш бу къематде даллалц. Церал выше бу уьш къематде даллалц. То есть вайн гергахь ша берш керста балахь, амма царна юкъахь харжам беш хилча, жӀарна Ӏибадат деш берш жуьгташла а гӀолехь бу. Дала Къуръан чохь, и жӀарна Ӏибадат деш берш шуна герга ваха бу шуна оцу жуьгташла ма-аллара. فإن اليهود قد ذهب ملكهم. ТӀаккха и жуьгти церан паччахьалла дӀа ма даьлла боху. Тахана шен паччахьалла долуш нах бац уьш иза. Цхьа кӀеззиг йолу хан, масалан, и оккупированный латтанаш хилар доцург цаьргахь Палестина. وملك النصارى, амма жӀарна Ӏибадат деш болчеран паччахьалла دائم إلى قريب من قيام الساعة. Иза даиман хир долуш ду, къематде да герга хан хиллалц. Амма къематде да герга йолчу хенахь церан паччахьалла дӀадер долуш ду. فعلى هذا يكون الاتباع بمعنى الادعاء. ХӀокхунна тӀе тевжича, масалан, кхузахь буьйцуш берш насараш бу аьлла, хӀара тӀаьххьара долу къовла вай хьаоьцуш хилахь, цуьнан маьӀна хуьлу хьуна иттибаъ бохуш долу, тӀаьхьабазар дуй, цуьнан маьӀна хуьлу хьуна иддиаъ. ХӀокхунах утверждение, то есть они утверждают, что они являются последователями Ӏийса, Ӏалайхиссалам, аьлча. والمحبة, иштта шайна и дукха веза бохуш, цара и дийцар, цунах тера хуьлу хьуна боху иттибаъ. То есть ислам цуьнгахь хилла долу тавхьидан тӀаьхьа беш бац уьш, делахь они утверждают, что они последовали за ним аьлла, иштта маьӀна долу боху. لا اتباع الدين. Дин, цуьнан динехь тӀаьхьавазар дац цунна кхузахь лууш дерг боху. ثم إلي مرجعكم. Цул тӀаьхьа соьга дерзар ду шу боху АллахӀа في الآخرة, эхартангахь. فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون من أمر الدين وأمر عيسى. ТӀаккха ас шуна юкъахь хьукам дийр ду шу хилла йолу хилпалонгахьа, дин белхашкахьа, Ӏийса хьокъехь а. Кху тӀехь кхачам бу вай тахана, иншааллахӀ, юххула. Кхин алсам хьаэца хьовсур ду вай. ХӀинца маьркӀажа ламаз хан хилла, жимма хьалхо дӀа а йолуш дарс. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.